apa? Kecolongan mamanya. Ada sayuran yang busuk di dalam ya. Tuh sayur apa tadi? Sayur witlof nih. Ya, sayur witlof mana tuh? Nih busuk. Ya ampun tuh. Ih. Pantesan kok baunya tidak sedap, ya kan? Tuh, ya. Itu belum nyebar ke sayuran lain. Akibat kelupaan ada sayuran yang ditumpuk-tumpuk terus. Mari kita basmi cairan yang bau ini. Nah, semprot pakai Mister Putzer ya. Pembersih kulkas dan multi surface lainnya. Satset serbaguna. Ini kayaknya harus satu kulkas, satu bongkar ya.